Чӑваш Ен тӗп хулинче ҫӑмӑл авиацире ӑмӑртакансен Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чемпионачӗ иртрӗ. Унта пилӗк регионтан 20 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсем тӗл вӗҫсе, винтовкӑран персе тата чупса тупӑшрӗҫ. Ҫӳл тӳпере кайӑк евӗр вӗҫесси Наталья Васильеван ача чухнехи ӗмӗчӗ пулнӑ. Хальхи хатӗрсемпе усӑ курса ӑна пурнӑҫлама пултарнӑ. Парапланпа вӑл 16 ҫултанпа туслӑ. «Вӗҫевре эпӗ хама питӗ ирӗклӗ туятӑп. Ҫӗр чӑмӑрне ҫӳлтен куратӑп», – тет Удмурт Республикин ушкӑнӗн пайташӗ. Ӑмӑртура ҫӗнтерме тӗплӗн хатӗрленмелле, вара ӑнӑҫу пулатех, палӑртать вӗҫевҫӗ. Тупӑшура спортсменсен 2 сантиметрлӑ ункӑна урапа лекмелле. Тӗл вӗҫсе анма ҫил те пысӑк чӑрмав кӳрет. Ҫапах та хӗрсен йышӗнче Наталья Васильева иккӗмӗш пулчӗ. Нумай енлӗ тупӑшура вара вӑл ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗ. Чӑваш Республикӑри спортсменсем ушкӑнпа тӗл вӗҫсе анассипе иккӗмӗш тата нумай енлӗ тупӑшура виҫҫӗмӗш вырӑнсене йышӑнчӗҫ.